kiel programisto, unu el miaj revoj ĉiam estis krei originalan ludon. Ion kiun la ludindustro neniam antaŭe faris. Post kiam mi vidis Spore, mi interesiĝis. Ĝi estis provo igi homoj ekkontroli universon. Post esplori kion popularaj ludoj faras, mi rimarkis ke la ŝlosila aspekto estis regado. En la ĉiutaga vivo, homoj ne regas la medion en kiu ili estas. Oni diras al ili kion fari, kien iri, kiel vivi. Iliaj laboroj konsistas el stari aŭ sidi ie ĝis la 10 oka, kaj nur tiam ili rajtas reveni hejmen. Ne estas mistero ilia malfeliĉo. Por multaj homoj, ludoj estas fuĝo al mundo kie ili regas, aŭ vivas eksterordinaran falsan vivon, plena de aventuroj. La regada aspekto ofte troviĝas en strategiludoj, aŭ rolulo-stilaj aventurludoj. Mi rigardadis ludojn kiel The Sims, kaj rimarkis ke kio igis ĝin tiel populara estas ne nur la iluzio de regado, sed la nivelo de regado. Vi posedas la vivojn de homoj. Antaŭ The Sims ekzistis SimEarth, ludo kie oni regas ne individuajn homojn, sed la tutan teron. Konklude, mi decidis ke mi devas krei ludon similan al Spore, en kiu la ludanto subtile gvidis evoluon. Tio kio igis Spore fiasko estis la manko de reala regado, kiu homoj faris. Ĝi apenaŭ similis realan evolucion. Por fari tion, mi komencis krei fizikan sistemon. Mi scias malmulte pri fiziko, sed decidis studi kaj provi krei simpligitan version kie certaj partikoloj povus interagi en specifaj manieroj. Se temas pri tio, fizika estas nur kompleksa matematiko. Mi simulis energion, materion, krei simplan sistemon, kun suno kiu eligis energion, ĉirkaŭita de planedo kiu ĝuis ĉi tiun energion. Mi decidis krei bazajn ĉelojn de nulo, kiuj estis koditaj por disvolvi en la sistemo por kiu ili estas elektitaj. Ili vivis per la energio elsendita de la suno, kaj havis genetikan kodon kiu kodis la substancojn produktitajn de la ĉeloj. Mi pensas ke vi povas nomi ilin miaj eŭkariotoj. Post kelkaj minutoj, mia planedo pleniĝadis per ĉi tiuj ĉeloj. Tiam ili mutacadis, kaj la ĉeloj plej efikaj lernis konverti la sunan energion en substancojn utilajn por dividiĝi kaj poste vivi. Ĝi estis iom teda, sed mi pensas ke ĝi funkciis. Poste mi decidis vastigi la fizikan sistemon, kaj devigis la ĉelojn krei restaĵojn, kiuj estis venenaj kaj mortigis ilin. Mi rimarkis ke unuaj ĉeloj respondis al tio kreante malpli. Aliaj respondis kreante ion por radii ĉi tiun restaĵon. Tamen, aliaj disvolviĝis kemiajn reagojn por purigi ĉi restaĵojn. Sed mi rimarkis ion fascinan. Kurigante la simulilon dum kelkaj jardekoj, kelkajn minutojn realvive, iuj ĉeloj faris masivajn kvantojn de ĉi tiu restaĵo intence. Mi rimarkis ke tio kaŭzis morton de aliaj ĉeloj. La unuaj predantoj aperis. Kune kun la unuaj predantoj, la diverseco en ĉi tiu malgranda mondo rapide kreskis. La respondo de kelkaj ĉeloj estis fuĝi, kiam ili renkontis la toksinon. Aliaj disvolviĝis reziston kaj iuj el ĉi tiuj uzis la toksinon por pligrandiĝi. Io interesa okazis. La ĉeloj kiuj fuĝis estis grupigataj kun tiuj kiuj uzis la toksinojn. Ili restis kune kaj helpis unu la alian. Fine, ili unuiĝis. Ili formis strangajn simbiozojn, kie la ĉelo kiu kutime fuĝadis de la toksino nun iris al lokoj kie ekzistis ĉi restaĵoj, kaj tiam la alia ĉelo konsumis la toksinon kaj provizis energion al la alia. Sen tro da detaloj, mi ege ekscitiĝis kaj decidis lasi la simulilon funkcii matene. Mi dormis je la kvina matene kaj enlitiĝis. Kiam mi vekiĝis ĉirkaŭ la 11, mi rimarkis ke la mondo kiu mi kreis estas tute ŝanĝita, preskaŭ nerekonebla.
Grandega e planta simila estrutura e cresce sur la planedo. Estante consumita de alia organismo, que o mandes ti planton. Rigardante la sistema informoi, mi vidis que la planedo ne multe changidis e la lastaj 2 horoj, kio signifis ke ĝi denove atingis stagnan fazon, kie la simpleco de mia simulilo malhelpis pli kompleksajn vivojn evoluigi. Mi vastigis la sistemo, dividante la energion en malsamaj tipojn, kun malsamaj ondolongoj, kiuj estis orbitaj je malsamaj niveloj de malsamaj molekuloj. Mi implantis vibrojn en la aero, kreis improvisitan pezosimulilon, kaj kelkajn aliajn ŝanĝojn. Ĉi tio malrapidigis eĉ pli la simulilon, kompreneble, sed valoris la oferon. Mi pasigis la tutan tagon excitite, rigardante la simulilon, kaj ludante kun ĝi, kaj ĝi estis tute dependiga. Kompleksaj organismoj evoluis, plantoj kiuj dependis unu de la alia, aŭ teruraj predantoj kiuj estis logitaj por manĝi ilin. Mi multe amuziĝis, kaj rimarkis ke iuj estaĵoj disvolvis avertis sonon. Tio estas, kiam ili rimarkis proksimiĝantan predanton, ili faris sonon, kaj la aliaj la specoj fuĝis en la truojn, kiujn ili fosis en la tero. Aliaj disvolvis pariĝi sonon. Mi komencis iom pli amuziĝi. Mi faris al mi ilon, kiu permesis al mi meti specifajn organismojn sur la teron, kaj meti mian nomon en ilin. Mi kreis 10 meteoritojn kaj metis ilin en lokon sur la planedo por krei insulojn, ĉar mi volis vidi ĉu la bestoj disvolvus malsame ĉe kontraŭaj flankoj de la insulo. Mi faris insulo en formo de ridetulo, kun vulkanaj erupcioj. Kiam mi rimarkis, la birdoj jam estis kantantaj ekstere. Mi restis maldorma ĝis la kvina matene denove. Mi sentis min laca, tiam mi dormis ĝis la 1 horo. Kiam mi rigardis la simulilon denove, mi estis iom surprizita. Malsamaj grupoj de sama specio konstruis ŝtonstatuojn, iuj en formo de ridetulo, aliaj en formo de mia nomo. Mi ne scias kial ili faris tion, nek kiel. Kiam mi rimarkis, estas ke ili atakis unu la alian de tempo al tempo. Mi ne sciis kion fari kun tio, sed mi konkludis ke la organismoj devis iel rimarki ke la ridetulo kaj la nomo kiun mi estis emetinta estis specialaj. La bataloj ĝenis min, do mi decidis krei grandegan monton inter la valoj por apartigi la 2 grupojn. Je ĉi tiu punkto, ŝanĝoj okazis draste kompare kun antaŭe. Dum antaŭe mi devis dormi horojn por vidi la tribojn disvolviĝi. Nun, nur irinte preni glason da akvo aŭ iri al banĉambro, mi jam rimarkas ke la vestaĵoj de la tribanoj kaj iliaj loĝejoj ŝanĝiĝis, kaj ili ankaŭ estis ĉiam pli multiĝantaj. Post iom da tempo, mi rimarkis ke la estaĵoj komencis fari siajn proprajn simbolojn sur la tero, ne nur kopii la miajn. La plej multaj el la simboloj aspektis hazardaj, sed unu elstaris. La organismoj kreis simbolo kiu similis ilin, malgranda cirko kun kvadrato tuj sub ĝi. Ene de la kvadrato estis punkto en la centro. La celo de la punkto estis simboli la vidajn organojn de la estaĵo. Estis unu okulo fronte kaj alia malfronte. En la sama kvadrato, aliaj sensaj kaj reproduktaj organoj estis reprezentitaj. Proksime de ĉi tiu cirko, ĉe la supro de la kvadrato, videblis io kio aspektis kiel forko. 2 el ĉi tiuj forkoj estis tiritaj en kontraŭaj direktoj, kaj apud ĉi tiuj estis la desegno de ridetulo. Tiam mi komprenis. Ili ne provis komuniki inter si, ili provis komuniki kun io ekstere. Mia enmiksiĝo en lia mondo igis ilin laŭ ia maniero kompreni ke io potenca estas malantaŭ ĉio, kapabla ŝanĝi ilian mondon. Mi ekdemandis min ĉu la simboloj kiel piramidoj aŭ la Stonehenge de mia mondo ne estus io kio similis al tio kio okazas en la ludo. Petegante sian kreinton, komenci kontakton. Tamen, unu afero estis nekontestebla. Ĉi tiuj estaĵoj sciis ke io alia ekzistas.
Mi longe filosofades. Ĉu mi havas respondecon kontakti ion kio eĉ ne estis reala? Aŭ ĉu ĉi estaĵoj estas realaj alimaniere? Ĉu io povas esti reala nur ĉar tio havas koncepton pri si mem? Kaj se ili estus realaj, ĉu signifas ke ili fartos pli bone se mi kontaktus? Ĉu mi modifu la simulilon por ke ili estu konstante feliĉaj? Kaj ĉu tio eĉ eblus fari? Mi ne volis ke mia ekzisto estu konfirmita de ili, sed mi volis komuniki. Mi decidis programi profeton, organismon kiu similas al ili, kiu tamen ne povas esti pruvita de ili esti io malsama, kaj ĝi estus tute regata de mi. Mi igis ĝin naskiĝi en potenca hejmo, kiel filo de la ĉefo. Mi decidis estri kaj instrui mian lingvon al tiuj estaĵoj, por ke tiel mi povu komuniki kun ili. Kiel profeto, mi instruis ilin ke mia lingvo estas la maniero komuniki kun la superulo. Ne estis maniero por ili scii ĉu tio estas vera aŭ ne. Mi ankoraŭ ne estis decidinta ĉu mi malkaŝu min aŭ ne, sed mi volis povi kompreni ilin kaj scii kion ili volis diri al mi. Eble tio okazus ene de kelkaj generacioj. Baldaŭ ĉiuj parolis mian lingvon, kaj rapide simboloj formantajn vortojn komencis aperi sur la tero. Gvidu nin, montru vian superulecon, helpu nin. La simboloj ankaŭ aperis en tempoj de malsano, malsato kaj ĝenerala mizero. Doni al ni manĝojn, faru miraklon, finu nian suferon. Mi decidis ke mi ne plu povas teni la mondon en tia doloro, lasante la simulilon agi sen interveno. Ne estis akcepteble forlasi mondo kun mortoj, sed per forto kaj murdo. Kiam mi povas ŝanĝi tion? Mi efektivigis laŭgradajn korektojn, por ke ili ne povu esti pruvitaj kiel mirakloj. Murdoj kaj seksperfortoj iĝis pli kaj pli maloftaj tra la jaroj, kaj ankaŭ mortoj de junuloj. Mi pensis ke ili ne rimarkus la ŝanĝoj okazis se tio estus generacioj poste, sed ili rimarkis. Dankon, la beno estu kun la superulo. Ni amas vin, kaj tio kio plej rompis mian koron. Revenu al ni. Larmoj fluis sur mia vizaĝo. Io estis okazanta, kaj ili sciis ke mi estis tie, ke mi povus kontakti ilin. Sed mi ne volis tion fari, pro timo de tio kion mi kreis. Sed mi sentis ke mi havas respondecon. Do, mi kreis unu plian rolulon kaj sendis lin al la reĝo, petante paroli kun liaj plej saĝuloj. Sed ĉifoje mi ne havis kredindecon. Vi estas la nombro 1341, kiu asertas esti reprezentanto de la superulo. Se vi estas li, mi preĝas por via pardono. Sed bonvolu montri signo antaŭ ol peti min kunvenigi miajn plej saĝajn virojn. Mi hezitis, sed respondis. Morgaŭ 2 pliaj meteoroj falos sur dezertan insulon. Kaj kion ili faros, ne plu dubu, kaj rimarku ke mi revenis por ripari la mondon kiun mi kreis. Tiam, kiam mi eliris kun mia avataro, mi daŭrigis la simulilon ĝis la sekva tago, kaj faligus 2 meteorojn sur dezertan insulon proksime de strando kie ĉi estaĵoj vivis. Miloj da li kolektiĝis por vidi la signojn. Post kiam la meteoroj falis, festoj komenciĝis. Ĉiuj organismoj kolektiĝis ĉirkaŭ la domo de mia rolulo kaj reverencis, ŝajne laŭdante tiun kiun sendis la superulo, kaj timante alproksimiĝi. Mi ne scias kiu pli timis nun, mi aŭ ili. Mi denove ŝargis mian rolulon kaj denove eliris la domon. La estaĵoj ankoraŭ kuŝis sur la tero en timo, en absoluta silento, kvazaŭ ili sentis sin malindaj paroli. La plej saĝa ulo leviĝu, mi diris. Unu el la bizaraj estaĵoj ekstaris. Dankon pro reveni. Diru al ni, ĉu vi havas peton por ni? Mi hezitus antaŭ ol paroli. Vi povas fari nenion por mi, sed vi devas esti afablaj unu kun la aliaj, kaj rakonti al mi viajn timojn kaj dezirojn. La estaĵo respondis. Ni scias ke vi venas el alia mondo,
ni tio e timas. Ni comprenas que vulnebla ni estas, que ne competenta estas ni espírito. Bom volo permesse ni iri em via mondon, de que vi creis la nian. Mi exploris antaŭ mia komputilo. Do mi respondis, mi ne scias kiel. La estaĵo respondis, en risco ofendi vin, bonvolu kompreni la severecon de nia situacio. Vivante en mondo ne completa, ni estas constante en danĝero malaperi por ĉiam. Neniam oni revidus nin, nek ni konscius rimarki ke nia mondo venis al fino. Mi rimarkis ke ili ne scias ke mi nur havas absolutan potencon en ilia mondo kaj en neniu ekster ĝi. Ili ankaŭ ne sciis ke mia scio pri ilia mondo estas limigita. Mi kreis ilin per simplaj leĝoj, sed ĉi leĝoj donis puran kaj kompleksan realon kiun eĉ mi ne povis kompreni. Mi nur havas potencon en via mondo. En mia mondo mi ne havas potencon, kaj ne povas venigi vin ĉi tien. Mi ankaŭ ne havas plena kompreno pri la mondo kiun mi kreis. Mi ne scias kio estas plej bona por vi. Nur vi scias. Kaj mi bezonas ke vi sciigu al mi viajn bezonojn. Mi denove respondis. Kaj la organismo atendis momenton. Mi pensis ke ili ĉesos komuniki kun mi, sed la saĝulo diris: Vi kreis mondon nekompletan, kun estaĵoj kiuj ne povas fuĝi, kaj vi ne havas potencon savi ilin. Ili ne havas liberecon aŭ ian potencon. Ni estas sub via kompato, kaj tial ni petas per nia tuta koro. Forigu nin. Mi multe ploris, konfuzita pro tio ke ili petas al mi la neeblan. Mia propra kreaĵo petanta min mortigi ĝin. Jen kiam mi rimarkis la lumilojn de mia dormoĉambro ekflagri, ĝuste antaŭ mia komputilo malŝaltas. Mi kriis. Mi provis denove ŝalti mia komputilon, sed ĝi ne funkciis. Mi telefonis la lumkompanion, kaj ili diris al mi ke pro akcidento elektroenergio estis elŝaltita sen antaŭaverto. Ili diris ke ili pagos por ajna damaĝo, kiu eble okazis. Mi pendigis la telefonon kaj ekpensis. La koincido de tio kio ĵus okazis estis troa por kredi. Kaj mi pensis, se la estaĵo estis sub la kompato de konfuza kreinto, ĉu oni povis diri la samon pri mi? Kaj se jes, ĉu mia kreinto ĵus malhelpis min fari la saman eraron kiun li faris?